A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Hnamv daaih mbuo yietc zungv se yiem longx nyei. Yie ganh yaac se daaih yiem longx nyei oc. A'hneiv haic dongh wuov aengx duqv daaih caux mbuo yiem naaiv gorngv waac. Mbuo lomh nzoih caux jienv hoqc, lomh nzoih caux jienv hnamv. Maaih ziex nyungc dongh wuov mbuo yiem naaiv seix zaangc mbuo oix zuqc hoqc hiuv. Mangc gaax dangh mbuo aengx oix gorngv borqv jienv naaiv mingh oc, gorngv taux ndau wuov mbuo m'sieqv dorn horpc zuqc zoux nyei gong-buonc. Liuz, mv deix i ziex nzunc mbuo duqv gorngv taux gorngv m'jangc dorn qiemx zuqc nyei jauv, se gorngv taux nitv doic nyei jauv. Weic bun mbuo hiuv duqv gorngv ziex nzunc mbuo i hmuangv mv horpc fai m'jangc maaih hnyouv mingh hanc ga'nyiec nyei se weic haaix diuc. Naaiv se bun mbuo hoqc hiuv liuz bun mbuo ganh haih jaa-ndaangc mbungh jienv fai beu jienv mbuo ganh nyei hmuangv doic, mv bun mbuo fai mv zeiz laaix mbuo zoux bun m'jangc dorn haih zoux dorngc sic wuov nyungc wuov orqc. Mangc gaax dangh mbuo jaa-ndaangc gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo gorngv taux deix ndau wuov mbuo yiem dieh nyanc hnaangx nyei jauv orqc. Hnangv mbuo zinh ndaangc nor maaih kaeqv mienh taux mbuo haaix nyungc lai-kuv, haaix norm jai-junc, mbuo daaih daaih zouv bun kaeqv mienh nyanc. Zouv yaac mv zeiz daan baav jienv dieh, mbuo yaac oix njapv bun kaeqv mienh weic biux mengh taux gorngv mbuo a'hneiv haic ninh mbuo daaih taux mbuo nyei biauv, fai mbuo hnamv haic ninh mbuo, mbuo njapv orv bun ninh mbuo lorngx ninh mbuo nyei yienv. Naaiv se mbuo zinh ndaangc loz-hnoi nyei leiz. Mv baac ih jaax hnoi nor, mbuo hiuv duqv gorngv maaih baengc camv haic, maaih ziex nyungc dongh mbuo mv hiuv. Haih jiex mienh nyei yaac maaih, mv haih jiex nyei yaac maaih. Weic naaiv ninh mbuo mbungh jienv nor, mbuo mv njapv lai bun mienh gauh yaauc weic zuqc mbuo njapv lai buoz zuqc mbuo njapv nyei mienh mv oix nyei nor, mienh yaac mv haih haaix dauh nor zoux. Nyanc yaac mv oix nyanc, mv nyanc yaac an jienv mbuo nyei yienv aqv. Naaiv mbuo bun ninh mbuo ganh njapv gauh yaauc orqc, fai mbuo maaih mba'gen mbuo naaic joux ninh mbuo oix nyei fai, se gorngv mbuo zorqv mv ndunh bun ninh, fai ninh oix jaax-zuih fai, oix jaa-ndaatv fai, oix m'nqorngv fai, bun ninh ganh zorqv gauh yaauc. Hnamv daaih ih jaax mienh mv maaih haaix dauh gorngv hnangv zinh ndaangc mbuo loz-hnoi nor, ndongc haaix oix nyanc yaac maiv doic njapv orqc. Ih jaax hnoi mbuo gauh zaqc deix, liuz mbuo yaac longc Giduc nyei leiz nor, mbuo mv zuqc ndongc naaic nyei gamh nziex orqc. Hnangv naaic nor, mbuo mv zuqc njapv bun mienh se longx nyei. Mv njapv mv baac mienh mv hnamv gorngv, ov, naaic ninh mbuo mv hnamv yie niaa, mv njapv lai bun yie orqc. Weic zuqc ih jaax hnoi mbuo tiuv nzengc ziex nyungc leiz mi'aqv. Mbuo ei mbuo bungx nqoi nyei leiz se gauh tengx duqv mbuo camv. Liuz maaih nyungc se ndau wuov, mbuo nyei yienv naaic ninh faix nyei orqc. Se gorngv meih njapv duqv ndunh orv lorngx jienv gu'nguaaic yienh nzuih liuz nor, mbuo zungv haih nyanc hnaangx aqv. Ninh ndipc mi'aqv, buangv mi'aqv. Se gorngv i ndunh buo ndunh nor, ninh za'gengh haih ndortv nyei, weic zuqc yienv faix. Hnangv naaic nor mbuo mienh ei haaix nyungc bun mienh ganh njapv, bun mienh ganh ndamv. Mbuo nyei lai-nzormc, mbuo lorz ndau wuov mba'gen fai zouc daaih an jienv, bun haaix dauh yaac nanv juangc jienv norm gen ndamv, juangc jienv sung zouc njapv hnangv, hnangv nor gauh yaauc jiex. Fai ndau wuov mbuo nyei hnaangx-caeng fai mbuo nyei domh nzormc, dongh mbuo mbenc daaih weic bun kaeqv mienh jaa hnaangx wuov, mbuo yaac maaih norm domh gen hietv jienv naaic. Mv zeiz nor, mbuo zorqv hnaangx-zeih haaix nyungc dongh wuov, mv zeiz mbuo nyanc hnaangx nyei ga'naaiv, zorqv lorngx jienv liuz bun ninh mbuo ganh Ninh mbuo ganh hiuv aqv, naaiv se gauh yaauc jiex. Mienh muoz-doic, hnangv naaic mbuo lomh nzoih muangx dangh nzung ndaangc oc. Dangh nzung dorngx liuz mbuo maaih maanc daaux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Cuotv seix gengh haih cuotv duqv horpc, cuotv duqv horpc cingx daaih duqv meih. Caux yie mbuo dorng jienv jaax, zoux mienh se yie maaih njang-laangc ndorm zinh nziouv muonz yie gengh buangh ei. Dorng jaax gengh haih dorngx duqv horpc, yie buangv hnyouv a'hneiv longx meih, bun yie za'gengh baengh orn, yaac bun yie yietc liuz hnamv meih. Meih hiuv nyei fai yie gengh gorngv zaqc. Ih zanc mbuo dorng jienv jaax, gu'nguaaz mbuo yaac maaih aqv, yaac maaih gong mbuo yaac maaih zinh nyaanh. Mingh taux haaix yaac duqv meih nitv fatv yiem yie hnyouv hnamv, hnamv meih ganh hnangv. Tin-Hungh gengh se zeiz duqv horpc, zeiz maiv dorngc, zeiz meih puix yie. Yiem naaiv jiex mingh wuov douc, tov Ziouv tengx mbuo yietc seix njang-laangc haih zoux i hmuangv yiem ih hnoi jiex mingh. Ih zanc mbuo dorng jienv jaax, gu'nguaaz mbuo yaac maaih aqv, yaac maaih gong mbuo yaac maaih zinh nyaanh. Mingh taux haaix yaac duqv meih nitv fatv yiem yie hnyouv hnamv, hnamv meih ganh hnangv. Tin-Hungh gengh se zeiz duqv horpc, zeiz maiv dorngc, zeiz meih puix yie. Yiem naaiv jiex mingh wuov douc, tov Ziouv tengx mbuo yietc seix njang-laangc haih zoux i hmuangv yiem ih hnoi jiex mingh. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baaux nzung liuz mbuo gorngv taux ndau wuov, mbuo oix zuqc hiuv taux gorngv m'jangc dorn qiemx zuqc nyei jauv se maaih haaix nyungc dongh wuov jienv haic nyei. Mbuo mv zeiz hoqc taux mbuo oix longc jienv nyei jauv, mbuo hoqc taux m'jangc dorn buatc jienv nyei jauv. Jiex daaih mbuo duqv gorngv taux gorngv mbuo ganh oix zuqc goux mangc mbuo ganh, mbuo fioux mbuo ganh nzengc, zorng mbuo ganh daaih nzueic nyei, ndaang nyei. Se gorngv mbuo zoux duqv dongh horpc ninh mbuo nyei hnyouv se gauh longx jiex. Mbuo yaac zuqc hiuv gorngv mbuo nyei mienh oix mbuo zorng ndongc haaix, zorng nyei fai mv zorng. Zuqv lui-houx se hnangv haaix nor zuqv, mbuo nyei mba'biei, mbuo nyei hmien, mbuo nyei buoz-zaux, ninh oix mbuo hnangv haaix nor zoux. Mv gunv mingh ga'nyiec ninh oix bun meih zorng, mv baac hnamv daaih mbuo yiem biauv fai mbuo buoz-njormh nyei ziangh hoc, mbuo ganh oix zuqc fioux mbuo ganh cing-nzengc nyei, bun mbuo ganh ndaang nyei. Nyaah mbuo yaac nzaaux nzengc, cor nzengc, mv bun ninh mingh hor zuqc mienh, mv hor fai congx zuqc ninh. Buoz-zaux haaix ndau mbuo nzaaux nzengc nyei, m'normh lo haaix, mba'biei, jaang haaix ndau mbuo gengh nzaaux nzengc nyei oc, bun ninh mv maaih zueiz nyei qiex congx zuqc, weic zuqc mv bun ninh haih nqemh mbuo wuov nyungc wuov. Se gorngv mbuo hnangv nor liuc leiz mbuo ganh, mbenc mbuo ganh nor, haaix zanc mbuo mbenc ziangx mv maaih haaix nyungc la'nyauv nor, ninh za'gengh buatc haaix jangx gengh huaa duqv zuqc haic, dongh waac zuov mbuo lauh deix mv baac zuov liuz mbuo mbenc mbuo ganh weic ninh. Naaiv se benx jaaix haic nyungc ga'naaiv, yaac benx yietc nyungc hnangv jangx-hoc biux mengh gorngv mbuo hnamv ninh, mbuo taaih ninh, mbuo yaac mbuoqc ninh, mbuo yaac maaih hnyouv zunv dingc yiem ninh nduqc dauh hnangv. Mbuo mv maaih hieh hnyouv fai zuov ganh dauh, fai corc maaih hnyouv mingh hanc ga'nyiec nyei, mbuo mv hnangv nor zoux. Se gorngv mbuo hnangv nor, mbuo dongh diuc hnyouv nyei, mv dungx nqemh. Ninh qiemx zuqc nyei ziangh hoc, mbuo a'hneiv nyei caux ninh nor, ninh hiuv duqv gorngv mbuo benx yietc dauh dongh waac hiuv duqv ninh nyei hnyouv, hiuv duqv ninh nyei eix haic, zoux horpc ninh nyei hnyouv haic, ninh za'gengh maaih njien-youh. Se gorngv ninh yaac maaih njien-youh a'hneiv, mbuo yaac maaih njien-youh a'hneiv, weic zuqc mbuo lomh nzoih hnangv yietc laanh mienh nor. Da'hnangv jiex daaih mbuo gorngv nor, ih hmuangv se mv maaih haaix nyungc haih nzenc fai ndoh mbuo cuotv liuz naaiv nyungc jauv, weic zuqc mbuo se mv zeiz juangc die juangc maa nyei mienh. Mbuo yaac mv zeiz maaih nziaamv-fei juangc jienv nyei mienh. Hnangv naaic nor mbuo oix zuqc longc jienv nyei norm dorngx weic bun mbuo ih hmuangv laanh haih zuoqc laanh, mbuo mv zeiz zing laanh. Se gorngv mbuo haih hnangv naaic zoux duqv nor, mbuo maaih baengh orn hnyouv, mienh yaac maaih njien-youh hnyouv. Mbuo bueix njormh mbuo yaac bueix duqv kuv, bueix duqv njormh. Jiez sin daaih mbuo yaac haiz hnyouv kuh yiem, haiz biauv kuh yiem, weic zuqc mbuo mv maaih haaix norm dorngx nqenx fai maaih haaix nyungc waac zoux bun mbuo ih hmuangv haiz maaih diuc haiz nqaeqv jienv nqenx jienv wuov nyungc wuov orqc. Hnangv naaic mbuo njiec nyei buonv se diqv dien hnangv, longc diqv dien ziangh hoc, fai wuotv deix mbuo ganh puix mienh. Se gorngv mbuo zoux ei duqv naaiv nyungc, dongh naaiv nduqc nyungc hnangv, ei duqv nor, mbuo ih hmuangv naaic zinh naaic haaix jangx duqv yietc norm domh zingh nyeic, bun mbuo ih hmuangv haih horpc fim dongh eix nyei yiem. Naaiv se benx longx haic nyei jauv. Hnangv naaic mbuo m'sieqv dorn mienh, mbuo mv dungx mangc piex, yaac mv dungx mangc zaanc taux wuov diuc jauv. Weic zuqc se gorngv mbuo kungx hnamv taux mbuo ganh, fai nzunc baav mbuo m'sieqv mienh naaic mbuo nyei, liuz mbuo aengx jienv gong, mbuo kungx oix zoux kuv maa, mbuo mv jangx taux gorngv mbuo zoux kuv auv. Fai maaih deix mbuo hnamv daaih mbuo zoux kuv auv mv baac mbuo kungx mingh zoux nyiec nyei gong, mbuo bungx guangc mv dauh m'jangc dorn mingh. Hnangv nor nor meih zouv lai ndongc haaix kuv zuov jienv ninh, naaic yaac mv zeiz ninh qiemx zuqc nyei ziangh hoc aqv. Mv gunv meih mingh haaix ndau meih zoux daaih za'gengh longx haic, laangz zaangc mienh, ziangh laangz mienh ceng meih, mv baac se gorngv meih bungx guangc meih ganh nyei nduqc nyungc gong, ninh yaac mv maaih dorngx a'hneiv. M'deix jauv mv zeiz mv longc jienv, longc jienv nyei, mv baac zuov dangh fai nqa'haav manc-manc duqv nyei. Mbuo oix zuqc hiuv duqv ninh haaix norm ziangh hoc ninh qiemx zuqc haaix nyungc, mbuo zoux wuov nyungc. Dongh ninh qiemx zuqc meih caux ninh nyei ziangh hoc, norm hoc ninh mv qiemx zuqc meih mingh zouv lai-hnaangx. Ninh yaac mv qiemx zuqc meih mingh nzaaux yienv, ninh yaac mv qiemx zuqc meih mingh puotv ndau, ninh yaac mv qiemx zuqc meih mingh zoux haaix nyungc kuv gong, uix saeng-kuv fai mingh liangx mingh ndeic fai zoux haaix nyungc gong kouv nyei weic ninh mbuo. Norm hoc naaic ninh mv qiemx zuqc norm dorngx. Weic naaiv nor mbuo m'sieqv dorn ziouc nzunc mbuo ganh hnamv daaih, yie hnangv nor zoux se yaauc jiex, weic zuqc yie jienh nyei, yie benx yietc dauh kuv maa, fu'jueiv yaac yie ganh dorh, yie ganh horv, yie ganh hopv nzengc, yie ganh dorh junh, lai-hnaangx yaac yie ganh zouv, nyungc-nyungc yie ganh zoux nzengc. Mbuo hnamv daaih hnangv nor yie longx aqv. Mv baac meih ganh hnamv mangc gaax, da'faanh meih kungx mangc jienv deix gong zoux, guv jienv maa zoux hnangv, liuz meih zorqv ninh nyei diex bungx guangc mingh, meih buatc ninh hmien njang nyei fai? Meih buatc ninh a'hneiv nyei fai? Ninh a'hneiv mv baac ninh mv haih taux dorngx weic zuqc dongh ninh qiemx zuqc nyei ninh corc mv gaengh duqv. Hnangv naaic ninh corc se haiz kaav-kaav wuov, haiz maaih nyungc mv gaengh nzoih. Mv baac mbuo mv jangx, mbuo kungx mingh jangx taux mbuo nyei gong-buonc, jangx taux ziex nyungc gong. Fai maaih deix mbuo nzauh naaiv nzauh wuov, zoux bun mbuo hnyouv mv henh. Mbuo zinh naaic baac baac simv jienv, baac baac zoux ziangx hnangv jangx mv hiuv nor. Maaih deix baac baac bangc naaiv hoic ninh mbuo orqc, hnangv jiex daaih mbuo gorngv nor. Mv baac se gorngv mbuo muangx Ziouv nyei waac, mbuo mv dungx laanh zanc laanh, weic zuqc mbuo dorng jaa liuz mbuo nyei sin se mv zeiz mbuo ganh gunv. Weic naaiv nor mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo benx ninh nyei mienh, benx ninh nyei ga'naaiv, benx dongh waac oix zuqc liuc leiz ninh wuov dauh mienh. Fai maaih deix dauh baav se aengx ganh nyungc. Dauh baav naaic, ninh mv maaih hnyouv ngorc taux wuov diuc jauv, fai ndongc haaix nyei lauh ninh yaac mv jangx taux. Se gorngv hnangv nor nor mbuo zuqc zaah mangc gaax weic haaix diuc ninh hnangv nor. Weic zuqc ninh nyei hnyouv nzauh fai guaax hnyouv taux haaix diuc jauv fai? Fai ninh nyei ga'qiex hnangv haaix nor, kuh yiem nyei fai? Fai ninh nzauh fai? Fai ninh nyei hnyouv haaix zanc yaac maaih dorngx bun ninh hnamv camv. Se gorngv i norm leiz-baaix jiex mingh buo norm leiz-baaix fai mingh taux yietc hlaax nyieqc, caux buatc ninh hnangv nor nor, bun cing gorngv ninh nyei sin zaangc maaih nyungc baav dongh waac mv dongh nyungc aqv. Maaih deix ninh mbuo benx baengc nzauh, maaih deix ninh mbuo ganh haiz ninh mbuo ganh zaanc, ninh mbuo ganh mv puix mbuo, liuz ninh ganh maiv haih henv, naaiv ninh hnamv camv. Liuz naaiv nyungc mienh nor, oix zuqc lorz mienh fai lorz ndie-sai tengx. Mbuo zuqc daux gaux tov Ziouv ganh bun mbuo mangc duqv buatc, bun mbuo hiuv gorngv ninh weic haaix diuc hnangv nor. Maaih deix ninh haiz hnangv haaix nor ninh maiv doic gorngv mbuox mbuo, fai ninh nyei mv mbuox mbuo. Mbuo zuqc daux gaux tov Ziouv, Ziouv aac, weic haaix diuc ninh hnangv nor yiem ninh, ninh jiex duqv nyei fai? Fai yie zuqc hnangv haaix nor zoux? Se gorngv maaih baengc, mbuo horpc zuqc mingh zorc dangh, mbuo yaac zuqc zorc dangh. Gauh yaauc jiex mbuo hnangv nor la'guaih yiem jienv mingh, meih meih yie yie, yiem taux mv bun nqoi yaac hnangv bun nqoi nor. Liuz diex hnoi lauh deix nor, bun nqoi caux mv bun nqoi fih hnangv nyei. Hnangv naaic nor, bun nqoi doic aqv. Gorqv-mienh yiem gorqv-mienh nyei. Hnangv naaic mbuo njiec deix buonv, goux deix mbuo ganh, samx mangc deix mbuo nyei mienh, mangc gaax ninh benx zuqc haaix nyungc baengc, oix zuqc nyanc ndie-miev fai, fai zuqc mingh lorz ndie-sai fai. Mbuo mv dungx bun ninh zuov hnangv naaic yiem. Hnangv nor yiem naaic diex hnoi mbuo gengh huaam mv zuqc, weic zuqc mbuo i hmuangv mv haih yietc liuz juangc jienv yiem. Mbuo mv dungx zoux fai laaix mbuo bungx lorz, mv mangc mbuo nyei mienh, yaac mv goux mbuo ganh, zoux bun mbuo orn jaa nyei jauv hnangv jangx daic mingh nor. Mbuo nyei hnyouv daic mingh, hnamv mienh nyei hnyouv daic mingh, korv-lienh mienh, nzauh mienh, dongh zinh ndaangc mbuo haiz jorm hnyouv nyei, liuc leiz naaiv liuc leiz wuov, laengz fu-sux ninh, mv baac ih zanc haaix jangx da'yietc zungv naaic ninh mv maaih aqv. Hnangv nor nor mbuo oix zuqc hnangv haaix nor bun Ziouv tengx mbuo fingv, zoux bun ninh aengx nangh daaih, aengx siang-cuotv nzunc cunx, weic mv bun mbuo la'guaih hnangv nor yiem jienv mingh. Weic zuqc hnangv nor ninh gengh kouv nyei. Liuz mbuo ganh yaac mv dungx bun mbuo ganh haaix zanc yaac haiz hnyouv mun jienv yiem, haiz maaih dorngx zoux bun mbuo im hnyouv, haaix zanc yaac haiz korv-lienh mbuo ganh. Hnangv haaix nor yaac zeiz, mbuo oix zuqc maaih hnyouv guangc bun mienh. Mienh dorngc meih mbuoqc ziex zong yaac oix zuqc guangc, yaac oix zuqc goux jienv mbuo ganh, bun mbuo henv nyei, bun mbuo maaih yuoqc fei fangx nyei wuov diuc eix leiz, se yuoqc mbuo ganh nyei mienh oc, mv zeiz cuotv ga'nyiec laangz mingh yuoqc mienh. Se gorngv mbuo mangc duqv buatc gorngv mbuo se benx yietc dauh jaaix nyei mienh, mbuo yaac benx yietc dauh dongh waac mv zeiz a'mangc gorngv siang-haeqv mienh nyei mienh, mbuo oix zuqc cuotv qaqv, oix zuqc zoux gong, zuqc fioux mbuo ganh, weic mbuo mangc jienv jangc dorn zoux. Mv zeiz gorngv yie zoux daaih cuotv ndau laangz mingh yuoqc mienh, fai zoux daaih weic yie mingh zoux mv benx nyei sic. Yie zoux naaic yie mangc jienv Tin-Hungh zoux, yie mangc jienv nyei jangc dorn zoux. Nzunc baav mbuo oix zuqv nyei lui-houx, da'faanh ninh oix, mbuo zuqv hnangv ninh oix nor, mv zeiz hnangv yie oix nor. Ninh gorngv mbuo, mbuo yaac mv muangx. Mbuo zuqc se aengx daaux nqaang kaatv fai daaux nqaang ciouv ciouv nyei dau ninh. Hnangv nor nor, mbuo aqc duqv juangc jienv yiem. Juangc duqv nyei mv baac mbuo nyei hnyouv mv juangc aqv. Se gorngv mbuo zoux ei ninh, nziex ninh haih buatc gorngv, O, ih zanc nyei m'sieqv dorn tiuv mingh niaa, ninh gengh benx ganh dauh mienh, ninh ganh nyungc nzengc. Ninh mv hnangv zinh ndaangc nor, zoux bun ninh haiz hnyouv a'hneiv, hnyouv njien-youh. Se gorngv mbuo zuqv zunv gorngv nor, haaix jangx gorngv, mbuo mv dungx ziouc wuov hnangv naaic yiem jienv mingh yietc hnoi hmuangx, yietc muonz lungh njang, yietc nyungc yaac mv hnamv oix zoux. Mv hnamv taux gorngv, O, ih hnoi yiem biauv niaa, hnangv nor nor, ih hnoi yie oix fioux dangh mv bung gorqv fai fioux dangh norm biauv, yie oix suiv dangh dorngx, zorqv don ndaauv hietv mv bung, fai coux naaiv yie oix huin jiex mv bung, zorqv m'nqorngv huin jiex mv bung, fai ih hnoi yie zorqv ndau waac nyanc hnaangx dieh da'baaih mv bung. Liuz maaih deix mbuo ganh hnamv taux, O, nyei mba'biei ndaauv niaa, oix zuqc japv nangv deix fai? Japv nangv liuz yie zuqc hnangv haaix nor zoux bun ninh kuh mangc deix nzueic deix fai? Mbuo nyei hnyouv oix zuqc zanc-zanc hnamv taux gorngv oix zuqc bun ninh aengx gauh yaauc, gauh longx, gauh nzueic. Nyungc-nyungc bun ninh zoux longx jienv mingh, mv zeiz gorngv haaix zanc yaac loz loz wuov, haaix zanc yaac hnangv loz nor. Daaih dongh wuov laanh mienh, se gorngv mbuo mv zoux nor, mbuo gorngv mbuo se ninh hnangv loz, gengh zien ninh mv hnangv loz oc. Ninh gunv zoux gunv loz. Hnangv mbuo yangh jauv nor, mbuo gorngv mbuo mv mingh wuov ndaangc aqv, mbuo mv laamc zaux. Mbuo souv jienv naaiv, souv jienv naaiv mv baac lungh ndiev daaih guinh jienv mingh. Mienh camv daaih yangh jienv mingh wuov ndaangc maengx. Mbuo souv jienv naaiv nor, dorngx mbuo da'huotv, weic zuqc mbuo hnyangx-jeiv camv jienv mingh, mbuo gunv zoux gunv gox, ziex nyungc ninh gunv zoux gunv benx mangc. Da'faanh mbuo ziouc se hnamv gorngv, mv zuqc zoux hnyouv lorqc, hnangv nor gaux aqv. Bun cing gorngv meih mv maaih hnyouv oix taaih Ziouv, yaac mv maaih hnyouv oix zoux taaih mbuo nyei m'jangc dorn. Hnangv naaic mbuo m'sieqv dorn mienh, mbuo mv dungx mangc piex yaac mv dungx bungx lorz dongh mbuo horpc zuqc zoux fai zoux duqv nyei jauv oc. Mbuo hietv hnyouv deix. Mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv, se gorngv mbuo bungx lorz naaiv diuc jauv liuz nor, mbuo i hmuangv nyei nza'hmien naaic ninh manc-manc go, manc-manc namx, liuz gunv zoux gunv lengh, lengh douc, liuz mbuo ziang naaic nyiemz doic mi'aqv. Hnangv naaic meih oix zuqc dingc gorngv, yie mv kangv fai yie mv laengz bun naaiv nyungc sic nqenx yie mbuo i hmuangv. Yie oix zuqc zanc-zanc goux longx yie ganh. Yie ganh oix zuqc zanc-zanc mangc gaax ninh haaix zanc qiemx zuqc. Mbuo oix zuqc benx longx nyei, benx dongh waac haih samx duqv cuotv, yaac haih zoux horpc ninh nyei hnyouv wuov dauh. Mv zeiz sueih ninh hnangv haaix nor yaac baac, hnangv nor naaic ninh la'guaih jiex mingh hnangv. Ninh mv zeiz gorngv za'gengh zoux bun mbuo hnamv doic. Se gorngv mbuo mangc lauh nyei mingh nor, mbuo buatc gorngv maaih ziex nyungc ninh mv nangc fih hnangv nor, mbuo zuqc aengx tov Ziouv maaih haaix diuc dongh waac weic haaix diuc ninh hnangv nor, tov Ziouv bun mbuo hiuv duqv gorngv laaix haaix norm dorngx liuz bun mbuo haih zorc mbuo ganh. Cuotv liuz gorngv maaih deix mbuo zoux dorngc Tin-Hungh ndaangc, mv gaengh dorng jaa mbuo nitv doic ndaangc nor, nziex mbuo aengx maaih nyungc dongh waac gox mbuo nyei hnyouv, dongh mbuo mv benx mbuox mienh. Mv baac se gorngv zien hnangv nor maaih nor, mbuo ganh oix zuqc daux gaux tov Ziouv bungx nqoi mbuo yiem mbuo haiz mbuo dorngc nyei jauv, mbuo laengz dorngc yaac nyiemc bun ninh. Liuz tov ninh bungx nqoi mbuo, liuz aengx zorc mbuo naaic norm naanc, zorc mbuo naaic norm hnyouv, bun mbuo longx daaih. Liuz aengx tov Ziouv ceix bun mbuo i hmuangv haih maaih laanh bungx laanh, laanh bungx hnyouv laanh nyei hnyouv. Mv dungx bun mbuo haih zoux haaix nyungc zoux bun mbuo ganh nyei cai haih mingh zoux dorngc sic, zoux dorngc Ziouv. Hnangv naaic mbuo zuqc weic naaiv deix jauv daux gaux. Naaiv benx longc jienv haic nyei. Se gorngv mbuo gorngv taux i hmuangv nyei jauv naaiv, dongh naaiv jienv jiex. Mv gunv mbuo hnangv haaix nor hnamv, mv baac naaiv za'gengh longc jienv nyei. Mv zeiz hnangv naaic nor, maaih ziex dauh longc douc zinh ndaangc ndongc haaix nyei hnamv, longc douc zaamv mi'aqv. Longc douc buatc ninh haih guangc jienv loz wuov dauh mingh lorz siang wuov dauh. Maaih deix duqv fu'jueiv ndongc wuov nyei camv, fu'jueiv yaac ziangh horngh nyei, mv baac ninh mbuo mingh nyiec nyei, ninh mbuo mv daaux nqaang nzuonx. Dauh baav yaac mv zeiz gorngv daan duqv eix biaux hnangv. Maaih deix biaux mv baac ninh mbuo mv hiuv. Liuz aengx maaih deix se hnangv jangx ninh mbuo mv buatc gorngv naaiv benx jienv sic. Ninh mbuo zoux sic naaic ninh mbuo kuei jienv deix m'jangc dorn. Ninh mbuo zoux daaih hnamv fu'jueiv nyei, a'hneiv fu'jueiv nyei, mv baac fu'jueiv nyei diex naaic ninh mbuo hiuv duqv go nyei. Liuz maaih deix gorngv waac naaic yietc joux i joux gorngv daaih bun m'jangc dorn haiz ninh mbuo za'gengh mv zic haaix nyungc zinh yaac aax. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux, zoux douc ninh mbuo nyei hnyouv yaac ziang naaic, yiem jiez gorn mun, mun taux mv mun aqv, mun taux ninh mbiex mi'aqv, nqaai aqv, dongh mbuo nyei hnyouv mun wuov norm naanc nqaai. Nzunc ninh mbuo ziang naaic hnamv mbuo wuov diuc hnyouv daic mi'aqv, ninh mbuo yaac mv oix daaux nqaang aqv. Ninh mbuo hungx jienv wuov ndaangc mingh. Se gorngv ninh mbuo buatc nyiec nyei taaih ninh mbuo, hnamv ninh mbuo, yaac haih fu-sux ninh mbuo, yaac mv diuc jauv wuov deix yaac mv bungx ndortv, mv bungx lorz. Nyungc mbuo aengx heuc ninh daaux nqaang daaih, yaac duqv heuc nyei. Meih heuc mv baac ninh mv haih daaux nqaang aqv, weic zuqc ninh buatc gorngv jiex daaih meih mv duqv goux ninh, mv duqv liuc leiz ninh. Hnangv naaic ih zanc ninh lorz duqv siang-mienh daaih goux ninh, liuc leiz ninh, ninh mv daaux nqaang. Mv gunv ninh hnamv fu'jueiv, mv baac fu'jueiv naaic benx fu'jueiv, ninh mv zeiz hnangv ninh maac nor. Mbuo hnamv, mbuo goux, mbuo yaac tengx deix ninh doqc sou. Ninh qiemx zuqc haaix nyungc mbuo bun deix zinh nyaanh ninh longc, mv baac mbuo mv haih daaux nqaang caux ninh maac aqv, weic zuqc ninh maac zoux nyei sic mv maaih yietc norm dorngx yuoqc duqv ninh, mv maaih yietc norm dorngx zorqv duqv zuqc ninh nyei hnyouv, yaac mv maaih haaix norm dorngx baeng duqv zuqc ninh oix nyei dorngx. Weic naaiv nor mbuo mv dungx hnamv gorngv, yie daaih longc da'lauh aqv, dorng jaa daaih nyic faah ziepc hnyangx, fu'jueiv dorng jaa nzengc, guaax fun yaac hlo nzengc aqv, hnamv daaih hnangv nor gaux aqv. Mienh muoz-doic aac, mv gaux oc. Mv gunv fu'jueiv hlo nzengc, mv gunv guaax fun hlo nzengc, mbuo za'gengh se zuqc aengx hnangv haaix nor goux jienv mbuo mingh, zorc jienv mbuo mingh. Mbuo mienh nyei maengc naaic yietc liuz yietc seix zorc, zorc taux mbuo nzuonx mingh lorz Ziouv. Mv maaih haaix dauh gorngv, ndongc naaiv gaux lorqc, zungv yiem jienv lauh haic aqv. Ninh yaac mv haih mingh haaix ndau aqv, ninh yaac mv haih mingh lorz siang aqv, gox aqv. Mbuo yaac gox, ninh yaac gox. Hnangv naaic mbuo gorqv-mienh daaih hnangv nor yiem jienv mingh, mv zuqc zoux haaix nyungc. Ndongc haaix gox yaac maaih mienh haih bun nqoi doic. Maaih deix fu'jueiv faix ziangh hoc oix bun nqoi, maiv haih deix nor bun nqoi. Diev jienv, diev taux fu'jueiv doqc sou ziangx, zuov taux fu'jueiv maaih gong zoux, fai maaih deix aengx diev jienv zuov taux fu'jueiv maaih jaa. Taux norm ziangh hoc ninh mbuo haiz mv maaih haaix nyungc dongh waac oix zuqc juangc jienv liuc leiz aqv, ninh mbuo ziouc haih cuotv mingh lorz nyiec nyei. Maaih camv doix se hnangv nor, mbuo mv dungx hnamv gorngv longc daaih lauh aqv, mienh mv haih guangc mbuo. Hnangv nor gorngv yaac mv zeiz gorngv mbuo nyei dauh dauh m'jangc dorn oix guangc mbuo lorqc. Mv baac gorngv ninh mv guangc, mv baac mbuo zuqc maaih hnyouv korv-lienh mbuo ganh, oix zuqc zanc-zanc zorc mbuo ganh, bun ninh a'hneiv nyei oix caux mbuo yiem liuz bun ninh siemv duqv mingh haaix. Mv zeiz gorngv ninh dangh haih mingh haaix lorqc. Liuz nzunc aeqv, sueih binc yie yiem biauv lauh lauh nyei yaac sueih binc yie, yiem biauv ndongc haaix nyei loz, ndongc haaix nyei zueiz yaac sueih binc. Ninh mv haih mingh mv baac da'faanh mbuo ba'laqc mv goux mbuo ganh jiex ndaangc, hnamv longx deix, meih siangx yaac aax yaac mv maaih hnyouv korv-lienh ninh fai? Mbuo mv dungx bungx lorz mbuo ganh, yaac mv dungx bungx lorz mbuo nyei cai, goux longx ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo caux mbuo yiem nyei ziangh hoc, mbuo haiz haaix jangx mv maaih haaix nyungc, haaix jangx zoux mv cuotv haaix nyungc. Laanh mienh naaic mv yiem yaac duqv nyei, yiem jienv se aengx jaa nyungc gong bun yie. Mv baac se gorngv haaix zanc ninh mv yiem, meih ziouc hiuv duqv gorngv mv laanh mienh mv yiem, ninh nyei gong buatc mv maaih haaix dauh zoux. Maaih ziex nyungc dongh meih hnamv daaih meih haih zoux nyei, mv baac ih zanc meih buatc gorngv, meih mv zeiz gorngv ndongc meih ganh hnamv wuov henv. Yie mv maaih laanh mienh, mbuo za'gengh kouv nyei. Maaih ziex nyungc mbuo gengh naanh haic. Hnangv naaic juangc jienv yiem nyei ziangh hoc, mv gunv mbuo zoux diex zoux maac, fai zoux ong zoux gux, fai lomh nzoih zoux taaix, mbuo goux jienv laanh goux laanh, laanh fiqv laanh, mv dungx mangc piex mbuo ganh nyei mienh. Mbuo zuqc mangc ninh mbuo hnangv Tin-Hungh mangc nor. Zuqc taaih ninh mbuo, yaac korv-lienh ninh mbuo. Korv-lienh nyei ziangh hoc mv dungx dorh naaiv dorh wuov daaih gorngv. Mbuo longc Ziouv nyei hnyouv hnamv, longc Ziouv nyei hnyouv taaih, weic bun mbuo mv maaih dorngx nqemh ninh mbuo. Tov Ziouv ganh tengx jienv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, bun mbuo baengh orn nyei yiem, bun mbuo haih zaah mbuo ganh, haih zatv mbuo ganh njiec daaih zoux horpc Ziouv nyei eix orqc. Mienh muoz-doic, hnoi ziangh hoc nzengc nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai Muang, Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 50000. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.